Kuv uas yuav hais zaj dab neeg hais txog thaum uas peb yawg Tooj Pov thiab yawg Txhiaj Laus nkawd yog yawg Tshuas Lwm ob tug tub. Yawg Tooj Pov hu ua Thoob no ces mus yuav tau yawm txiv Xaiv Nruas tus ntxhais. Lawv nyob, yawm txiv Xaiv Nruas lawv nyob rau teb chaws Thav Luv, yawg Tooj Pov thiab yawg Txhiaj Laus lawv nyob rau thab Taj Poov Mais pem Poov Loj. Ces yuav tau ces lawv nyob tau ib ntus, ces lawv sib yaum khiav mus rau teb chaws Thab Huas Los. Ces ntawm txog tim Naj Cav Naj Lees, ces yawg Txhiaj Laus tus ntxhais Maum Tooj mob mob, ces yawg Txhiaj Laus mus ua neeb saib thiab mus fiv yees tim cov kwv tij Hmoob Xyooj tim Naj Lees, ces yawg Tooj Pov thiab yawm txiv Xaiv Nruas thiab dab laug Ntsuab Tooj thiab dab laug Txiaj Xab lawv pais rau Thab Huas Los lawm. Ces lawv mus nyob rau Thab Huas Los ces kuj tsis muaj teb yeeb thiab, lawv sawv daws tua teb yeeb rau puag pem hauv Naj Ngas uas tus hauv dej Moos Nyab kiag. Ces yawg Txhiaj Laus los tsis muaj teb yeeb nyob Naj Cav Naj Lees, tab sis kuj mus ua teb yeeb rau puag pem hauv Naj Ngas pem thiab. Ces tab tom cov yeeb qhib qho lub paj hauv nab ntau xwb, ces liab no no yeeb ces dab laug Txiaj Xab thiab, niam dab laug Txiaj Xab thiab ib tug ntxhais hu ua Npib no, lawv mus zov liab, mus nyob tau ob peb hnub ces txhuv noj tag ces dab laug Txiaj Xab txawm hais tias, Ob, koj niam, txhuv noj tas lawm ces me Npib neb nyob tso es kuv mus ev txhuv. Ces niam dab laug Txiaj Xab hais no, Koj txiv, wb nyob los Npib wb tsis tau luag ces koj nyob Npib wb pais. Npib wb pais, hnub no wb mus txog tsev na, tag kis wb mus ev nplej nram teb los tuav, ces nag kis wb mam li tuaj, koj mam los tos wb na. No ces hmo niag 14 thiab, hli tab tom tawm ces ua cas nyuam qhuav lawm hnub ntawd xwb tag kis tsaus ntuj cov txawm siv hu puag nram roob tuaj. Txiaj Xab, tuaj tos me Npib wb. Nqws qoov. Txiaj Xab, tuaj tos me Npib wb. Nqws qoov no ces dab laug Txiaj Xab tawm plaws nraum zoov, dab laug Txiaj Xab, Hov, koj niam, neb tuaj txog twg lawm? No ces niag tsov ntawd txawm tias, Wb tuaj txog tim no, hnyav hnyav tuaj tos Npib wb. Nqws qoov no ces dab laug Txiaj Xab xav zoj, Ub, ntshe yuav tsis yog poj niam, ntshe yog, tsam yog tsov hu li tej laus hais. Ces dab laug Txiaj Xab thiaj liam rov loo los, muab tus ob tug aub, ob tug txiv aub loj loj kaw kiag rau hauv tsev. Dab laug Txiaj Xab lauj kiag rab niag phom Hmoob saum tsuav ntxaij. Dab laug Txiaj Xab rab phom mas lawv tias phom laj thab no, phom Hmoob tab sis lawv tias phom laj thab no, zob cov kav txoob ntsuab luaj nkaus ntiv tes rau, ua tus vos pem suv ib lag ib lag kuab nqaij rau pem tua ntxhw no na. Ces dab laug Txiaj Xab txawm tso kiag ib nkawm mos txwv luaj, mos txwv uas txiav xauv fam cheeb luaj nkaus ntiv tes rau hauv. Dab laug Txiaj Xab thiaj li mus txog ntua tom plawv teb, nws ntov ib tug ntoo luaj nkaus lub qab kawg vau, ces nws ua txoj kev taug yav cav ntawd mus rau tod, ces dhau yav cav ces mus ua tom ntug teb lawm. Dab laug Txiaj Xab txog ntua tod, tom lub hauv paus cav lub pawg nroj tod, ua cas twb hu tuaj ti nkaus tom hav dej lawm. Dab laug Txiaj Xab nraim kiag sab pawg nroj ntawd, dab laug Txiaj Xab ntsia ntsiag to lawm, ua cas nyob nyob ho ntsws yos tom plawv teb tom ntug teb os, luaj nkaus cov txiv nees xya choj ho zoo li lub phawv uas pluag tawv pluag hlwb pluag tawv pluag hlwb. Dab laug Txiaj Xab mam li cia tuaj tuaj txog ntua lub ntsis cav, dab laug Txiaj Xab nqa hlo rab phom rau ces dab laug Txiaj Xab rab phom ua ib teg thi nyiaj dawb paug thiab ces hmo niag 14 qaim qaim hli zoo thiab ces tus tsov pom cov thi nyiaj cig vog ces tus tsov yiag zog, dab laug Txiaj Xab toog voog rau ces haub yuv rua no mlau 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 pem ces Dab laug Txiaj Xab dhia tuam phov ntws los nkag nplo hauv tsev muab qhov rooj pav kiag rau, nyob ntsiag to ib hmos. Tag kis kaj ntug tshav twb tuaj puv nras, dab laug Txiaj Xab tso ob tug aub mus yos tag tsis muaj dab tsi. Dab laug Txiaj Xab mam li qhib rooj los rau pem, rau puag tim peb txiv yawg Txhiaj Laus teb no, nws deb khuam muaj 400 kis lus mev thiab os, ntawm dab laug Txiaj Xab teb los rau tim peb yawg Txhiaj Laus teb os. Los txog tshwm plaws ntawm ntug teb xwb ces dab laug Txiaj Xab quaj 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 los ces peb txiv yawg tsis paub ces txiv yawg Txhiaj Laus hais tias, Dab Txiaj Xab, txhob quaj quaj, muaj dab tsi tham qhia kuv mas, niam dab laug ua chim npaum cas rau koj los tham qhia kuv, txhob quaj quaj. Au, yij Txhiaj Laus, tsis yog koj niam dab laug ua chim kuv es kuv quaj. Hmo no tsov los hu kuv li luag tej laus hais, kuv xav hais tias yog hmoov tsis zoo los yog dab qhuas tsis zoo ces ntshe koj niam dab laug tuaj txog cub tshau txias tag es mam li hu nej los nrhiav ces ntshe tsov muab kuv noj tag no kuv tu siab kuv quaj xwb. Yij Txhiaj Laus, es koj nrog kuv mus xyuas seb puas raug los tsis raug, quaj laug laws lawm no ces nkawd mus xyuas ces nkawd mus xyuas, txiv yawg nrog mus xyuas. Teb phom ntawm lub ntsis cav ntawd ntog tib teej ntawd yeeb tuag ib koog luaj tug nyuj sam pw ntawd, tib tsuag ntshav ntawd tib plhaw rau tom ntej lub qhov zaw yeeb, yeeb tuag ib koog luaj tug nyuj sam pw tod, tib tsuag ntshav cuag xuas tshob ntov tod, tib plhaw poob nthav tom ntug teb, tib tsuag ntshav tod cuag xuas tshob ntov tod, tib plhaw tod poob nthav nram hav dej, tib tsuag ntshav nrad poob nthav ib vog raum, ntev khuam muaj 2 xas tis, ntev nkaus li 2 fab na, lus sab teb chaws Nplog ces hu ua 2 xas tis no. Ces plhaw ntawd ces xyov dhia dua qhov twg lawm tsis pom li lawm ces txiv yawg thiab dab laug Txiaj Xab nkawd ntshai ntshai ces nkawd xauj pem xauj nrad tsis pom xwb ces nkawd rov qab los. Ces tau kaiv muaj tsib rau hnub ces muaj ob niag poj ntxoog los ua tsawv rau uas peb yawg Vam Khwb Hmoob Xyooj tim Naj Leem hais no, Qhia koj yawg Vam Khwb, tej zaum peb yuav rov qab mus Moos Nyaj. Peb yawg ntawd ces yog niam pog Nom Leej na, niam pog Nom Leej Yaj nyob Moos Nyaj, peb tuaj mus xyuas tus ntxhais tus vauv niam Nyiaj Hawj Vaj nraum Naj Tais. Es peb los txog pem Txiaj Xab teb, peb twb tias kom dhau plaws los mus, nws hais tias tshaib tshaib plab ces cia mus nrog Txiaj Xab thov qhov mov nplaum noj tso peb mam mus no ces los txog pem ces nws pais rau tom Txiaj Xab teb ces nkawd dai nthe tib suab ces nkag yawg ncej puab ces yawg dhia dhia txog nram hav chaw nqa dej yawg poob ib lub raum nrad. Ces dhau ntawm qab hav dej puag nrad ces txog nram kiv zeb phaw twm ces peb rub kom yawg nce toj lawm tim ntug dej yawg peem nqis hav xwb, rub kom yawg nce toj tim ntug dej yawg peem nqis hav xwb ces peb zov tau ob hnub no ces yawg noj noj mov nplaum lawm ces ntshe peb yuav ua ib siab rov lawm Moos Nyaj. Hais rau koj paub na yawg Vam Khwb na, no ces yawg Vam Khwb tsim los ces muab noog, ces niam pog Nom Leej Yaj lub ntxa tim Moos Nyaj nws yeej muaj tiag tiag thiab, ho tus ntxhais tus vauv niam Nyiaj Hawj Vaj nraum Naj Tais yeej tseem ua neej khov kho li tam sim no peb cov no. Ces kiag nag hmo thaum kuv yuav sawv kev tuaj tham zaj dab neeg no, ces dab laug Txiaj Xab thiab niam dab laug Txiaj Xab thiab Npib lawv tab tom los phov tsev nrij nrawj los txiav ntoo nyob pem kuv qaum tsev pem, es tseem los pib ua tsev pem. Es kuv lam muab zaj dab neeg no hais tso nrog huab nrog cua, yog dab laug Ntsuab Toog thiab dab laug Txiaj Xab lawv cov tub uas khiav mus nyob rau pob tsuas daj sab las 52 qaum Vees Cas, yog tau hnov kom lawv paub hais tias lawv tus phauj Tooj Pov thiab yij laug Tooj Pov thiab phauj Txhiaj Laus thiab yij laug Txhiaj Laus cov tub tseem tshuav ib co nyob rau sab Moos Kis Seem, xeev Nyis As sab Nyab Laj qaum teb uas puab rau Moos Moj Khuees Xeev Khuam, nyob puab rau sab ciam teb ntawd. Es kiag thaum kuv sawv kev tuaj no ces dab laug Txiaj Xab lawv tseem tab tom los ua tsev raws Peb los thov nrov nrib nrib nrawj nrawj na, tham li ntawd rau nej cov me tub me nyuam leej twg ho xav mloog no los mloog, tsis xav mloog no los tsis ua li cas.